ngwipyaw ai shani rai u ga, Myitkyina News Channel Jinghpaw Radio nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. Dai ni October shata praw 10 ya shani, hpang shatum lu kahkyin tawn da ai Jinghpaw mung shiga ni hpe htawn shana mat na re. Ndai lamang hpe shani shagu Myanmar mung ahkying jahpawt hkying 9 minit 30, mita ben 16, megahertz 17.755, shana de shagu hkying 6, mita ben 16, megahertz 17.73 ni hta lani mi hta lahkawng lang shapoi ya nga ai re. Dai ni na lu na shiga ni hta, Sam mung ginwang Sinli kawn, Kuthkai de yu wa ai hpyen mawdaw hpe KIA ni kawn hkap gasat ai shiga, Shwegu Muklung kata lagu lagut ai lam ni law wa ai rai tim, ahkyak la ai lam n nga ai shiga, Munyin Muklung, Nangzaw Law mare na hpaw mi hkyin san a hkauna dut sha ya ai dut gumhpraw bai jaw shangun mayu ai lam, ndai shiga ni hte rau hpang shatum na shiga ni hpe Myitkyina News Channel magam gun ni sawk sagawn da ai hpe tang madun mat na re. Sam mung ginwang Sinli kawn, Kuthkai de yu wa ai hpyen mawdaw hpe KIA ni kawn October shata 8 ya shani hkap gap wa ai re lam, mare masha langai kawn chye lu ai. October shata 8 ya shani, hkying 12 minit 15 hta, Sinli kawn Kuthkai de yu wa ai, hpyen n-gun hpring htaw wa ai hpyen mawdaw 13 hpe, Manping mare makau hta, KIA dap nawng dap dung masat na, kung langai ni hkap gap ai ten, hpyen mawdaw langai hten mat ai re lam, mare masha langai Myitkyina News Channel de tsun ai. Manping mare lahta na nlung htu ai bum kaw re, mawdaw langai gaw hten mat ai, nga nna tsun htai da ai re. Myen hpyen maga hkra machyi ai hte seng nna, atsawm n lu chye ai rai tim, hkala ai ni nga ai re lam chye lu ai. Dai sha n-ga, lai wa sai October shata praw 6 ya shana maga, Lashu kawn Kunlung maga lung wa ai hpyen mawdaw 12 hpe mung, KIA dap nawng dap dung lahkawng ni hkap gap lai wa sai re. Ya ten, Myen hpyen maga na Jinghpaw mung jarit, Kata hte Shwegu Muklung ni hte, Sam mung ginwang maga, hpyen n-gun htu ai lam ni nga taw ai hte, lahkawng maga dap kawn, jahkring hkring gasat gala ni mung nga taw ai re. Shwegu Muklung kata lagu lagut galaw nga ai ni gaw, Myen hpyen daru maga mazing ai laning mi jan aten laman grau law wa ai rai tim, Myen hpyen kawngsi npu hta bungli galaw nga ai balik ni gaw rim ahkyak la ai lam n nga ai majaw, mung shawa ni hkum nan tinang a n-gun atsam hte rim nga ai hpe na chye lu ai. Lagu lagut galaw ai hpe balik ni hkum nan chye ai rai tim, lit la rim ai lam n nga ai hte, balik jap shinggan pyi n gwi li ai masa rai taw ai lam, Shwegu ginra masha langai tsun ai. ရဲက ပြည်သူလည်းသိတယ်၊ တာဝန်မယူတာပေါ့ ရဲက။ သူတို့ကလည်း ဟိုဟာ အပြင်မထွက်ရဲတော့ စခန်းပြင် စခန်းတွင်း စခန်းပြင် မထွက်ရဲဘူး။ သူခိုးတွေ ဘာတွေကကျတော့ ပြည်သူတွေပဲဖမ်း၊ ဖမ်းပြီးရင် ရဲလက်အပ် အဲ့လိုပဲ လုပ်တာဗျ။ ရဲကတော့ ကိုယ်တိုင်မဖမ်းဘူး၊ နောက်ဆုံးမှ ရဲကလာတာ၊ အဲ့လိုပုံစံနဲ့ မြန်မာဘက်ကလည်း ပုံစံဖြစ်။ Balik ni shanhte chye ai, lit nla gwi ai re, shanhte mung shinggan pyi n gwi le ai re, dap kata kaw na shinggan n gwi le ma ai, lagut ni hpe mung, mung shawa ni she rim ai, rim ngut jang balik ni hpe ap ai, dai hku sha galaw ai re, balik ni gaw shanhte hkum nan n rim ai, hpang jahtum she balik ni sa wa ai, Myen sumla hkrung hkan na hte raw rai nga. Dai hta n-ga amu hpaw ai zawn re ni n galaw ai hte, mung shawa ni kawn rim na, balik ni kaw ap ai dai ni hpe mung, gade ya n na yang bai dat ya ai lam ni galaw nga ai re. Shwegu Muklung kata na lagut law malawng gaw, kani nang hpan jai lang ai re hte, mung shawa ni rim na tam jaw ai rai tim, shawoi na hte maren lagu hkawm nga ai hpe mung tsun ai. ပြည်သူတွေလည်း ကိုယ့်ဟာကိုယ် အဖွဲ့ဖွဲ့ထားတဲ့ အဖွဲ့တွေတော့ ရှိတယ်ဗျ။ ဟို သူခိုးဖမ်းအဖွဲ့ဆိုပြီး ဒါ ရပ်ကွက်တိုင်း ရပ်ကွက်တိုင်း ရပ်ကွက်ပေါင်းစုံပေါ့ အဲ့လူတွေ။ ဒါပေမဲ့လည်း မရပါဘူး။ ခိုးသမားတွေက ပြန်ပေးလိုက်ပြန် ပြန်လာလိုက်ပြန် အဲ့လိုပုံစံဖြစ်။ သူတို့ ဟိုဟာ သူခိုးတွေကလည်း ဘယ်လိုပြောမလဲ အဲ့လို ရိုက်ပြီး နှက်ပြီးရတော့ မမက်ဘူး။ သူတို့က ပြန်ခိုးကြတဲ့လူတွေဗျ။ ဝယ်တဲ့လူတွေလည်းရှိလို့ သူခိုးလက်ခံတွေကလည်း ရှိလို့ဗျ။ အဲ့လိုမျိုး အပေါင်ဆိုင်တို့ အဲ့လို အစုပ်ပလုတ်ဆိုင်တွေက လက်ခံလို့။ Mung shawa ni tinang hkrai tinang lagut rim na matu hpawm da ai uhpung nga ai, lawk shagu nga ai. Rai tim, n lu ai wa re, lagut ni gaw hprawng dat bai sa wa dat rai taw nga, lagut ni mung adup kayat dat tim n matsing ma ai, bai lagu ai sha re, lagut ni kaw na bai mari ai ni gaw hkrup mara re ai seng ni rai nga. Shwegu Muklung kata wan sumri raw lagu dut sha ai lam ni jahkring hkring byin nga ai hte, lai wa sai bat laman hta mung, mung shawa si rung shawng na seng langai hta lagut shang nna lap sen 40 grup yin lagu la hkrum ai lam nga lai wa sai re. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe website, Facebook, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Muklung Nangzawlaw mare na hkai sun hkauna galaw sha ai hpaw mi hkyin sa a hkauna hpe upadi hte n htan shai ai hku nna, dum mari ai lam galaw wa ai up hkang salang, jare hte mare kanu kawa ni hpe tara jawat na matu ja gumhpraw n dang di ai majaw, hkauna dum manu sen 54 sha bai jaw shangun mayu ai lam tsun nga ai hpe chye lu ai. Dai majaw, Jinghpaw Mungdaw Hkying Man Daju hte Jinghpaw Mungdaw Sek Sek Ngin Nai Ye Ahpoi sha n-ga, seng nga ai shara de laika mara nna, hkauna lu dut gumhpraw hpe bai hpyi ya na matu hpyi shawn nga ai lam tsun ai. သူတို့ ပထမဆုံး ပြောတာကတော့ ဒီလိုပါ။ ကျမတို့ကို အခု တရားစွဲ ရှေ့နေငှားဆို ကျမ ရှေ့နေငှားနိုင်တဲ့ အတိုင်းအတာ မရှိလို့ပါ။ အဲ့လိုဆို ကျမ ဖြစ်ချင်တာကတော့ ကျမလယ်ကို ကျမကို သူတို့က ပြန်မပေးချင်ရင်တောင်မှ သူတို့ပြောထားတဲ့ ပိုက်ဆံ 54 သိန်းကို ကျမ ပြန်လိုချင်တယ်လေ။ Shanhte shawng nnan tsun ai gaw ndai hku re, anhte ya tara jawat na matu, tara kasa shap na atsam n nga na re, ngai byin mayu ai gaw, hkauna hpe n jaw yang pyi, shanhte tsun da ai gumhpraw sen 54 hpe ngai ra sharawng ai. Nangzawlaw ninghtawn, Nyawng Yang Kwing hta, hpaw mi hkyin sa na mying hte hkauna galaw ahkang, pungzang hkunit hpe lu da sai hkauna masat, 250, U Pai Amat, 40 hkret gyeng 1, eka 7 jan nga ai re. Dai hkauna kaw na eka 3 jan hpe, mare up hkang salang wa gaw, hpaw mi hkyin san hte n jahkrum ai sha, up hkang rung de mare kanu kawa ni hpe shaga la nna, hkauna eka mi hpe, sen 18 hte 2019 ning kaw dut kau ya ai lam tsun ai. Dut ai shaloi mare up hkang rung jare wa gaw, shanhte ga lajang da chyalu ga si laika hpe, hpaw mi hkyin san hpe lata masat htu shangun ai shaloi, ga sadi laika ba hta lawm ai ni hpe, lata hte magap da nna, lata masat htu shangun ai hte, bai hti dan ai lam n nga ai zawn, hpaw mi hkyin san hpe, kanan mung n jaw wa ai lam chye lu ai. Dai majaw, n hkru ai myit, masu magaw ai myit hte dut sha lai wa ai Nangzawlaw mare, up hkang salang U Hte Win, lawk salang ni rai nga ai U Kyaw Myint, U Htun Kyaw, U Tin Maung Myint, Jare Saw Mu Noi ni hpe ahkyak la ya na matu, Mungyin Muklung up hkang rung kawn laika mara dat ai lam tsun ai. Hkauna dut ai gumhpraw sen 54 kaw na, sen 10 gaw, dai shani hta jaw ai rai nna, ngam ai gumhpraw hpe 4 ning jan na ai ten du hkra, jahkring hkring hpyi wa ai rai tim, dai ni du hkra n jaw shi ai majaw, Hkying Man Daju hte seng nga ai rung ni hpe tang shawn ai re lam tsun ai. Dai lam hte seng nna, Kachin Pyine Sek Sek Ngin Nai Ye Ahpoi de, Myitkyina News Channel kawn matu mahkai san yu ai ten, shanhte hku nna, htai na ahkang n nga ai lam tsun ai re. Shwigu Muklum kata Myen Hpyen Kawngsi ni myi hprap wan manu hta taw ai hte, wan manu n jaw ai nta nkau hpe wan di kau ya ai lam ni galaw nga ai hpe chye lu ai. Shwigu Muklum kata wan manu n jaw ai langai sha n re hte, mung masa hta shang lawm matut mahkai ai nta ni hpe mung wan di taw ai re lam, Jau Man langai tsun ai. တစ်မြို့လုံးတော့ မဟုတ်ဘူးဗျာ။ အဲ့လိုမျိုး မဆောင်တဲ့အိမ်တွေ၊ နည်းနည်း သူတို့ဟာလုပ်တဲ့အိမ်တွေပေါ့။ နိုင်ငံရေးနဲ့ နည်းနည်းဆက်နွယ်တဲ့အိမ်တွေ၊ အဲ့လိုပုံတွေ ဖြစ်လာမယ်။ ဖြစ်တာ Myu ting gaw n re, wan manu n jaw ai nta nkau hte, mung masa galaw ai nta ni re, mung masa hta matut mahkai ai nta zawn re ni le i, wan sat ai gaw lawk shagu ngu na ram re, nta lahkawng masum ram gaw sat ai. Wan manu hta ai ten mung, nta dek mi ta sa hti ai lam n nga ai hte, tak na hta taw ai majaw, hkrat ang ai hta grau jaw ra taw ai re lam tsun ai. ခုမှစပါပဲ။ အဲ့လိုမျိုး မီတာမဖတ်ဘဲနဲ့ သူတို့က ခန့်မှန်းခြေနဲ့ အဲ့လို ဟို တွက်တဲ့ပုံစံ အဲ့လိုဖြစ်နေတာ။ ကျွန်တော်တို့တိုင်ထဲမှာတော့ ယူနစ်က သူတို့က ဖတ်သွားတော့ Ndai shata kaw na hpang ai, myi ta n hti na shanhte ra ai hku hta taw ai re, anhte seng maga pyi shanhte sa hti mat ai wa, mun masum ram lung mat ai. Wan manu jaw na matu, lai wa sai shata kaw na tsun tawn da ai rai tim, ya Oktoba shata shawng kaw na, Myen hpyen maga kawn wan rung kaw na masha ni, palik ni, hpyen la ni lawm rai nna, myi ta manu hpe hta lahkawn taw ai hte, wan sat ai lam ni galaw taw ai re. Wan manu ni hta taw ai rai tim, wan gaw jahkring hkring si taw ai hte, ndai shata laman grau sawng wa ai re lam chye lu ai. Myitkyina News Channel a shiga ni hpe website, Facebook, YouTube, Myitkyina News Channel app ni hte Mizzima a shani shagu na radio nsen shapoi lamang ni hta mung hkap madat la mai nga sai re. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa nga myit ga law.